Ada yang aneh di sini. Kita cari sumbernya, Mbah. Situ, Jo, sumbernya, Jo. Pohon ini? Ya, Jo. Jo. Ini, Mbah, coba, Mbah, kita telusuri, Mbah. Ini kenapa dulu ini atau gimana, Mbah? Dulu ini, Jo, tempat bertemunya antara dua makhluk, Jo. Pria dan wanita, Jo. Oh gitu, Mbah. Pak kita dong, Mbah. Iya, Jo. Sampai ke pelaminan, Jo. Ini ceritanya apa, Mbah, kok bisa gitu, Mbah? Tersanjung, Jo. Tersanjung, Jo.